Tout an evezhiadennoù seksist am eus bet da c'houzañv pe ivez an tagadennoù seksist ha seksel e-pad e-pad ar gouelioù da skouer ar baotred o deus bet emzalc'hioù ganin ha n'o defe ket bet gant paotred all met sur quoi. Da skouer ne vez n'eo ket bet ne vez ket touchet ouzh feskennoù ma ma mignoned paotred evel ma 'm eus bevet en Erer Kozh da skouer pe pe traoù e-mod-se quoi. Deskiñ d'ar plac'hed en em zifenn, en em zifenn dre gomz da gentañ, deskiñ penaos bezañ emskiant deus an droukziforc'hioù hag ar stereotipoù ha bezañ gouest neuze da vont e-biou, da chom hep asantiñ bezañ lakaet en ur c'hombod peogwir e vezer ur plac'h da skouer. Hag ivez da'm soñj er gevredigezh a-vremañ hiziv an deiz, siwazh e ranker deskiñ teknikoù emzifenn ivez, emzifenn feminist hein. Ha neuze an emzifenn feminist penaos a zo un hollad teknikoù da dremen dre ar gomz met dre ar c'horf ivez evit gouzout en em dennañ e darvoudoù displijus pe dañjerus.